bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zata nai banga, sel lung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sianom sa Zogam tua ngong tung pa di hai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zata nai banga, sel lung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ah ka kipiakna. Zogam galkap ah ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in semmi gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam tua lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zata nai banga, sel lung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zata nai banga, sel lung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. hong zui, gualzawhna in hong ngak a, i kithutuahnate zong tuni in ah a beisate sangin ah khat le nih online hi ta leh social media a tuamtuam in ah i pau phial zongin kham theih bel a om hi kei a, mihingte suahtakna ahi zong tuni in ah i minam adingin i Zomi movement, i kalsuanna, Zogam leitang i luah nading, i thuneih nading, zingvai i hawm theih nading, Zomite sunmang tualsuak thuneihna a om theih nadingin ah tuni in ah i maban pen tuni in ah zing ni hong suak dekdek ta hi cih tuni in ah hih lai mun panin ah a thakin ah kiphawksak masa hang ei. Lungdam ei. Online ah hong en khempeuh ahi zongin tuni in ah i 1 million project nitak 104na hong cing ta a, a piapia zong om in, a pia zo lo zong om ding, maw taw, a pia zo, a pia zong om ding ahi zongin tuni in ah live na et limlimna zong tuni in ah a thupi hi a, Zomite i maban i tangkonate tungtawnin Zomi khat le khat i gam i phuh nadingin i masuan i thu i late tuni in ah i kalsuan khop theih nading, khut khat tawi khe khat khaibawi in ah i kalsuan theih nadingin tuni in ah hanciam in ah ma ciang suan dih hang cih hih lai mun panin ah a thakin ah takkheh Zomi, maw taw, takkheh Tangpal, takkheh Zolian uh ci-in ah thasan dih hang cih khatvei kizawn phapha hang ei. Sim le mal a om, Kawlgam, Vaigam ah i om phial zongin tuni in ah i masuan pen kikhahsuah thei lo hi cih tuni in ah phawk semsem hi hang. ZPCC Fundraising Committee te in ah haksatna tampi tuak phial mah ta se leh tuni in ah i gam i lei i phuh nadingin Zomite i tualsuak thuneihnate i gam leitang ah a om theih nadingin tuni in haksatna tampi om mah ta se leh, innkuan vai mabanna tampite om mah ta se leh tuni in i gam ading i hih theihna munmun ah ma pang ni ci-in ah tuni in ah hong hanciam to zel ka hih manun, no a ente in zong online ah share ahi zongin, comment ahi zongin, star bek ahi zongin, pek khat bek ahi zongin ah nong piak tangtangnate uh tuni in ah i Pasian in hong mawksuaksak lo ding hi cih tuni in ah i Topa min tawh thupha hong pia ung ei. Tu in ah ZNV Corp 1 million project zong tuni in ah a kizomzom hi a, a pia zong om i cih mah bangin ah a pia nai lote in zong i piak nop leh tuni in ah online tungah i piak nadingte mimal tung ahi zongin, kizopna ahi zongin, suak taktakin ah hong suak den ahih manin i Zogam leitang i kep nading, i kim i pam ah mite in ah hih banga Zomite leitang ah thuneihna la nuam a, huangkek gamkek bang sen liang a, ei gam ah hong phualsat liang a hong painate uh tuni in ah i muh ciangin ah tuni in i Zogam pen i puan thak a silh, mihing khat in ah puan hoih a thak a silh laitak a kikeksak kha tawh kibang ahih manin tuni in ah tua puan kikek loin tua puan pen a thak mah a bat nadingin i Zogam leitang pen tuni in i kepbit nading, i makaite tha i piaksiam nading, i mapan nading, i galkapte a thahat nading, i neihsa i sum le pa, i sum i paite tawh tuni in ah khatvei thasan kik ni cih ken hih lai panin hong zawn ing ei. 1 million project a kihel khempeuh zong Topa'n a zah tampi in thupha hong pia ngiat ta hen. Na sup na baina, Zomi na itna, Zomi na veina, i gam i leitang na veina, ki-it kilem ding na veina, Lai Siangtho in ah bang ci hiam cih leh Matthai a lian 5 a neu 9 sungah kilem nading deih in a hanciam mite in Pasian tate cihna, Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi ci. Tuni in ah ZPCC in ah i masuan ah Zomi khempeuh i kilem ding, Zomi khempeuh i kipumkhat nading le Zogam leitang, Zogam tualsuak thuneihna i phuh nadingin tuni in kilem ni, ki-it ni, kipumkhat ni ci-in ah tuni in zongin sum le pai tua hi zongin ah tuni in i tangkote pen tuni in ah Pasian hong zawhpih kizom toto thei ahih manin tuni in ah a ente khempeuh in zong thanem lo ding hiam. Thuman thutak i gam i lei i phuh nading, online tungah, i phone tungah i et ziau, social media man tuamtuam kibawl, thu le la tuamtuam kibawl, tuate tawh lungkim loin tuni in ah hih lai munah hong kigen. Tu laitakin ah ZNV Corp a lut nai lote in ah tua suah thuman thutak zong tampi tak, ni khat khit ni khat kalsuan zia ding, thu khat khit thu khat cih bangin ah thuman thutak bek mah kigen ahih manin a lut zong tuni in ah a ni a ni in ah i Zogam leitang i phuh nading, Zogam phuh nadingin a mi kibehlap toto i hih manin tua zong nakpi takin lungdam hi. I om omna palai zong om hi, i om omna ciat panin ah lunmante zong hoih tak pia in, khasima i kihel zawh le zong khasimate zong pia in, tunin i Zogam adingin i mapannate thasan khawm dih hi hang. ZNV khuap ah lut nai lote zong lut baih in hanciam ni cih tunin ah hih lai mun panin ah a thakin hong zawn ing ei. Tua ciangin ah ZPCC fundraising in ah, fundraising committee te in ah tu laitak lucky draw zong hong hawmkhiat leitung bup ah kizel ta. Kuamah kideidan lo in ah i gam i leitang phuh nadingin ah tha pia ni. A sum a pai bek kidongin i piak sangin ah ci-in ah tuni-in ah, aw kei tua hi nge, kei tua lam hi nge ci lo in ah tuni-in ah, aw ka mipih ka sapih ten ka gam ka lei ading hih bangin na sem hi ve, ken zong ka hih theih zah tawh ma pang ning ei ci-in ah tha kipia dih hang. Tua ahih manin i gam leitang i phuh nadingin ah ticket te zong hong tuntun in ah hong zuaksak, hong vansak, a munmun ah sai neite i phial zongin ticket tuntunna mun ah tavuan hong laksak khempeuh tuni-in ah Topa'n a zah tampi na suk na bainate uh a thakin hong thuk kik ding a, a leite zong Topa'n a thak mah in ah thupha hong dim kik ding hi. Tua ahih manin khat le nih cih bang mi tu laitak bang Pasian thupha tawh Florida ah mi tampi takin ah, Florida Central Zomi Innkuan bangin ah i minam ading ki-itna, kipumkhatna tawh mi in ah, mi khat in ah nih nih thum thum lei ahih manin tuni-in ah tua bangmah in ah mun dang a tungte in zong nih nih thum thum bek hi lo in ah, aw na a sum lianin na piak mawk sangin ah, aw ken hih a pia lai hi ngei, ka ngah le la kei hampha hi ngei ci-in ah tuni-in ah hihte tawh tha pia in hong kizuak le zong nang hong kizuakna munmun ah na leisak ciat un, na laksak ciat un cih hih lai mun panin ah a thakin ah kihanthawn a ngei. I gam i leitang i it manin i sep theihna mun tekah semin i sep theihna bangbang tawh ma pang ni cih tuni-in ah i Topa min tawh kizawn a ngei. Tua ciangin ah share hi ta leh, Facebook ah hi ta leh, comment hoih lo khawng kipiakpiak hun hi nawn lo a, tuni-in ah thu hoih la hoih i deih leh tuni-in ah ZNV khuap ah lut dih hang. Tua in ah leitung bup internet, leitung bup ah i kizopna, leitung bup ah suah le tum ahi phial zongin ah Zomite i kithuzakna, i gam leitang i phuh nading kipumkhat le hang tuni-in ah i kipumkhatna hu bekbek in zong i gam sunga thuman lo ah hong lutna hong semte khawng zong a kihawlkhia zo lo lel ding hi. Tua ahih manin i kipumkhatna pen a beisa sa in ah tuni-in ah kilawhcing hi, i nasepnate kilawhcing hi, i galkapte a beisa in ah training, galkap sinna honpi khat a man khit banin ah tu-in ah a kikte kipan nuam ta hi. Tua ahih manin tua a kikte zong ZPCC in ah tavuan la ding vaipuak a neih mah bangin a tuamtuam ah ZPCC a tua hi a ci tuan lo in ah tavuan a lak mah bangin ah tuni-in a la zo ding, i kep zawh nading, i galkapte an nek tui dawn, a kisap, a silh, a ten zatui zaha ciang bek i sik zawh nadingin ah tuni-in ah i neihsate tawh ma pang dih hang. Zogam leitang a om, Zogam ah inntekte, inntek ci-in ah Zogam leitang nu le pa om innkuan Zomipih, gamdang a om Zomipihte i omna ciat pan pang khawm dih hang. Gamdang a omten sum tawh pang a, a phual a omten thatang ngaltang, lo khawhna pan a piang, maw taw, neih le lamte tawh pang hi. Moses hun lai-in ah gal a sim ding ciang a kum 20 tungsiah Topa in ah Moses tungah gal kisinsak, galkap ding kisinsak, galdo ding kisinsak, pasal kum 20 tungsiah tua bangah a pattah mah bangin ei pen mi a do ding hi loin tuni-in i gam sungah ki-itna gen ding, i gam sungah thuman lo i huang sungah mi hong pai leh tuate kipumkhat ah a dal ding, a nang dingte i hih manin tuni-in i kipumkhatna tawh tuni-in ah lak dih hang. I kipumkhatna tawh tuni-in ah thu khat khau khatin luangsak dih hang. Koikoi i om zongin ah tuni-in i Zomi movement i tual, Zomite in i gamah tualsuak thuneihna 1947 pek pana hong kipan Kawl kumpi do a i makaite thung a na ke toto, tuate ngaihsun dih hang. Tu tawm a galkap SAC deih lo cih bang hi lo in ah SAC vaihawmna deih lo a, ko le ko, ahih kei leh hih vaihawmna tawh ki-uk loin thukimna, Panglong thukimna tawh pai ni ci-a galkap langdo a thung a na kiahkiah i makai, i party-te, i pute hi ta leh i pite ahi zongin hanmawl hong liamsan khinte, thung tampi, thung sungah galkap kumpi in tam veipi tak na thuaksak na khia, tua zah donga i pen galkap a lang do, a lang pan i deihna taktak i ngah masiah pen ei pen a thu tawh a pai totote i hih mah bangin tuni inah, tu tawm inah, hih bang inah, galkap deih lo hiang ei ci-a kisat suah dedana cih hi lo zaw inah i Zomi tualsuak thuneihna pen tu inah khang tampi, kum tampi pai khin ta hi ci inah tuni inah i ngaihsut ding, i phawk ding deih mahmah hang. Tua ahih manin tuni in a masa inah i 1 million project zong, dena i gen mah bangin sum zong kipia hi, kingah hi. Lucky draw zong mun khempeuh kitung khin ta hi. Tua zong kilei, hanciam takin lei inah i gam i leitang, tuni inah i gam leitang a teng i u i nau i lai zomte khempeuh, Zomi khempeuh tuni inah launa, patauhna, dipkuatna om het lo a, Zomi khempeuh nuamta khuasak theih nading inah tuni inah kipumkhatna lamah hanciam ni. Tua ciang inah ZNV Corp zong a lut nai lote deihtakin a hanciam ni. Tu ciangciang, Malaysia bang, Asia lam, ei lamah ci ni, Malaysia bang pen tuni inah za ah 80% bang ZNV Corp ah a lut maw. Topa'n thupha hong pia in, Zomi a it a vei kam bek tawh it ing vei ing a ci lo a lut ngiat a, i kalsuan zia, i pai ziate thu donga tel a neihsate tawh mapangte ahih manin amau pen tulaitak bang hang mahmah, tulaitak, nitumna lamah zong kibehlap toto, i makaite zong buai, a tuamtuamah kibuai kha mah ding ahi zong tuni i nasepna pen ei i sep theihna ciatciat ah, mataw, i siam man, i siam loh man hi tuan lo inah, a siam pen kizat nam ding, a siam lo pen kizat nam dinga, ahi zongin tuni inah khut le khe a kimteh pumpi khat piang thei ahih mah bangin tuni inah kithutuahna tawh i theihna bang ciat inah mapang lehang tuni inah i Zogam pen zing ni thak hong suak ding hi. Genthei haksatna la i phuahphuahte nopna thak i ngah, nopna thak la phuahte hong hi dinga, kikhenna la i phuahphuahte kigawmna la, lungdamna la a phuah hun hong tung ding hi, hong tung dekdek ta hi cih tuni inah thasan dih hang. Tua ahih manin na sialsak un, mataw, na sial unla, a thei nai lote zong, na theisak un. Tua ciang inah member khop hi ta le zong, mataw, ZNV a lut nai lote zong deihtakin a lut theih nading inah hanthawn ni cih tu inah, thumapi mate, i om omna Zomite in i theih ding tua teng ken a hong tangko hi ning inah tulaitak, gen pak ding inah lucky draw tawh kisai, a gen ding inah Esther Lunlun inah ama gen nop bang sam pak ni ei le. Hi, hello. Kimu lo zo sawt ei. Zomipi a kuamah peuh, pawlkhat a dingin a sun hong hi ding maw, pawlkhat a dingin a zingsang, pawlkhat a dingin a nitak hong hi dingin a, a kuamah peuh leitung kiu li a om Zomite, cibai ci phot ni ei. RCA te a dingin a Sunday thupha ci ni in a, a dangte a dingin a Sabbath thupha ci kik leuleu ni ei. Ken thu tam kong ngen lo kei ding a, a dekdek in a, ticket, lucky draw ticket vai pen ken hih lai pan them kong ngen nuam pak a, tua, chairman pa i tua Pu Pau, Pu Kapi hong ngen tek zong a kicing lo cihna hi lo in a kicing mahmah in a, Singapore pan zong pen lungdam mahmah in a, mal khawng a mal nga bang khawng a hong lei zong om maw, lungdam mahmah, tua teng khempeuh tungah Topan supna baina hong hisak het kei hen la, thupha lak luanna hong hisak hen la, Zogam leitang kipna zong hong hisak ding cih pen kei i lametna le thungetna hi ngiat hi cih a masa in hong daw, bang hiam hong gen nuam masa ing. Tua khit ciang mun tuam ngam tuam a om, a diak a India lam pan zong maw, India lam pan ahi zongin a, hih Europe lam pan ahi zongin a, ngam thumnate tung pan a, ngam thumna lam a te khawng zong, ei tengin ma i pan, no teng mah in ma nong panpih, no teng, Zomipite hong kimuan mah, hong muan man mah a, hih dan a ma hong kipang ahih ciangin a, no teng mah in ma nong panpih uh, tha nong piak ding uh cih zong tua zong hong gen masa kik ing in a. Tua khit ciangin a kei tu, themcik khat, hun bel, sau bel hong lel sam kei vangin a, a masa in bel, hih, online tung khawng a bel, bang a paupau khawng bel kia pan zong hong safety khol lo, i hong theih, nong theih tek uh hi ciang a safety khol lo hi napi in a, ka lunghimawh mahmahna le ka gen nop het loh thu, ka gen nop het loh thu le, ka lungsim sungah om mahmah thu tampi tak, om in tua tengah tawmcik kong khai khin ding a. Tuhun tulaitak a en leng i ngam dinmun, i Zogam dinmun en leng pen bel, i thanem, i laitang, i laidimna in ah i maizum hi, siangtak a gen leng. Tua kawmkal ah ei hi le ei hi dan ah i kisuk pen bel online pan gen nuam vetvet lo hi hang, bang hang cih leh, hi U Zaw lungsim pua nuam tangtang hi. Ahi hang a, a tawp khang a kipua thei tuan nawn lo hi. Hih pen kei i awm sung suak hi. Kuama tunga, kuama hong sawl zong hi lo, fundraising committee teng sawl zong hi lo, ZPCC teng sawl zong hi lo, keima awm sung suak. Hih opportunity hun hoih hong la nuam pak ka hih ciang a, i sum i dai laitakin ah bang hangin ei le hih bang a kisu thei ding cih ka ngaihsut ciangin ah, Zogam a it velvel nu khat ka hihna tawh na sa. Tuhun tu laitak pen bangbang ahi zongin ah silent, daihna tak tawh en panpih thei hang. I ngam, a leitang a tengte pen, a semkhia a bawlte pen daihna tak tawh tha pia thei lai hang. Maw, a sem a bawl a, a mun a mukha phual a ciah ding i hih leh bel, it's okay. 100, 100 a kisaput. Pau ding sem ding phamawh lo, a mun a phual a sem ding phamawh lo. Kongzin laka thungen peuh khong um a i om haha. Zomite en ve vuam, namdang kipawlnate en ni ei. A makaite uh online tungah bangzah ta hong post, a hoih kei pen uh zong a gen se uh hiam? Tua bek ah pil lo ding maw, bang hangin min bek hong suksu nuam mah ding e maw? Bang hang ei hizah a hai zo hiam? Bang dawh ai tui dawn kha hiam? A cici ngeungeu mah hing. Ken kuakua ci keng. Ken ka focus Zogam state kiphut ding. Tua hi tak cianga innkuan sung khat na leng i duh i deih kibang kei e maw? I a al a khum a thuk a duh om. Tua dan lian mah a ei i tupna i sawmna kibang hi e maw? I goal a kibang hi e. Ahi zongin ah a thak a duh om, a al a duh om, tua teng hi lel maw? Ahi hang i goal pen a kibang hi. Tuhun tu laitak pen i zum i dai laitak a bang hang ei le ei kigen siasia ding i hiam? Thu, online kongzin laka thungente ngai un. Thu, khangluiten nguntui na dawn ciangin a hong luanna ngaihsun in ci. Thu pen a kipat tak cianga thu pai lam le ciah lam om hamtang hi. Numei sia bangin ah thu pai masa, thu ciah lam kan lopi khawngin awng awng kei ni. I ngam i lei i it taktak a, a kipiakheh taktak Zogam ngalkapte a luvai ding hi. A it mahmah, a support nuam mahmahte mi tampi tak a luvai ding hi. Nang le kei kimuhsiamna, kimuhsiam lohna lel tak hanga i mipihte lungamsak kei ni. Ken kua support un ong ci keng. Kua kua na ut uh pai thei uh teh. No i right hi. Ken kuamah ong force sawm keng. Ahi hangin ah Zo, tuhun tu laitakin ah, hih ka thungen zong pen zumhuai sa lua kai ve ken maw? Namdang mite pen ei pau a thei, ei zah ma a pau a thei om. Ahi hang gen lo thei lo dinmun ah om ta e. Keimah ah. Bang hang cih leh i thungen pen bel kuaman a thei, namdang ten ong theihpih lo ding zong tuan lo. Midang hi kei i ngal maw, ei le ei hi hang e. A nawngkai taktak Zomi movement sungah ei le ei hi a nawngkai taktak. A CNA te ci pak ni, kamsia lo pak ni. Amau maw, a thautang tawh hi lel ci pak ni. A gen op a hin, amau hi le pen nga le sa ong mat uh ahi cianga a hi thei ding mah hi e maw? A u bang uang ong ngen ahi kei zong amau ong ngen lo zaw sop hi e maw? Ei Zomi kampaute hi hang e, koikoi ah Zomi movement hizah a i tha loh. Nang hizah na Zomi movement ah i tha lohna nang kua mawhsiat sawm na hia? Nang le kei mawhna i ve taktakin ah dai diden om lelleng e. A semten sem uh hi ven. Amau lungkham mahmah khin ding. Tu laitakin zong thanem mahmah ding e. Tu laitak i thapiak laitak ding ahi ve. Taktakin amau zong maw, thanem lo mahmah ding e. Mihing amau sik lungtang pai tuan lo amau zong. Mihing lungtang mah pai, mihing lungtang mah pua. Hih kong ngen tak cianga pen bel ka up pen zong hi lo. Ahi hanga na sa lo lawmlawm ta e. Na up vua le ZDF a pai un, pia un, a hamphat lawh ding. Zogam ngalkapte hi lel. Na up vua le kipawlna tuamtuam a pia un. Na up vua le ZPCC a pia lel ding, phamawh vet lo suak taktak a pia ding. No i right hi maw? No i na khatna, no i deihna hi. Kuamah ki-force thei kei hang. Koi ciang a kizang, koi sum le pai koi ciang a kizang. Tuate hong, no mau, koi lai ah Zogam ngalkapte full support a zang. Tua kan lel leu cin tua hi zo phamawh lo. Ahi hang tua kong cih na ut uh na hu pai teh. Pia thei uh teh. A hamphatpih pen ding pen Zogam ngalkapte hi lel hi maw, poi vet lo. Tua kawmkal ah i kisu lo ding hi hang maw. Gen, siang tak a gen ngai. Kei thu ngen, hem ngen thei keng. Kei ong it a ngai om ding, ka sanggamnu a it a ngai om ding, ka sanggampa a it a ngai om ding. Tua teng thum hi. Tua teng thum lakah pen bel a hianga ko innkuan sung ahi ve. A hamphat nading ko innkuan sung hi ziau. Tua sungah kei hong pia leh ka innkuan vua hampha. Ka sanggamnu pia leh ka innkuan vua hampha. Ka sanggampa pia leh ka innkuan a hampha. A telsiam dingin Topan Zomite a thakin ah lungtang hong ngiat ta hen. Tua ka thungen pen bel ngaihsun leng kikim mahmah ta. Tua pia un, tua pia un, tua lai-a full pen hi, bang ia, bang ia, ci kulkul nawn lo ve. Bang, tua i kingen hang bang phattuamna om ahi a. Na deih khat, a la duh tai khat, a kha va neu nang ci thei tan thei lo ve. Hih a kha zong neu ci thei lo. A khum a duh khat, hih al zong ne khawm o nang ci thei lo tan thei lo ve. Amah duh lo ve, a pumpi a zo lo nawn. A cidamna a zo nawn lo khin pen. Tua hi na, bang bang ahi zong a maw. Zogam movement, Zomi State deih a, i hat a, ngalte lak pan ngualzawhna i nei a, i hih nop a leh silent lel ni ei maw, silent lel ni, silent tawh kisem thei lua. Hih silent dai lel ni ka cih ciangin ah, i kammalte zang ni, khatvei ka Facebook wall ah zong gen kei. Facebook pen kumpi bangin hong zang kei ni, thukhenna kumpi liang bangin zang kei ni maw. I tualniam luatna pen kilang lua. En ni, namdangte makaite en ni, namdangte support te en ni. A ngitna lo hang maw, amau model te dong vua, a kuakua minamte gen se vet kei uh e. Amau gina lo, amau le amau kisulel e. Mimal ah kisulel uh e. Online peuhmah va kan vo, a media te uh va check vo. Na mu hiam? Check leu ciah a tamzaw Zomi movement makai ngensiate za a 99 bang ong om ding ahi ve. Min 10 in zong a minam ngalkapte uh ngensia ngei lo. Tua hi ciangah khanlawh hun ta lua. Tu hun laitak i kipumkhat laitak ding hi. I zum i dai, no bek zum kei uh teh, no bek dai kei uh teh, kei bek zum keng, kei bek dai keng, kei bekin na sa keng, i vekin na sa hiang. Tua lakah ci liam a om, i liam a omna lakah ci kiphulphul nawn kei leng lunggulh ngeungau ing. Ka thungen a sang siam zong lo zong mi tampi tak om inteh. Mi khempeuh lungkimsak thei keng, mi khempeuh lungkimsak thei dingin ah amau i a cial lai-in zawka zong hi tuan keng. Tua mah banga ZPCC zong amau cial lai zawka hi kei, kuakua zong ei mimal ah right kinei tek. Hi ciah ka gen khelh tampi tak zong om ding, a lungsim tawh zong a kituak lo tampi tak om ding. A hiang kei ken hi pen itna, ken hi lai-ah kuamah min ong lo lo, kuamah kipawlna zong ken ong lo nawn lo ding. Itna le lainatna lungtang tak tawh Zomite i tualniam luatna, mite in nam min taka zong lawh nop lohna, ken ka thuakna thu teng tawh itna lainatna ka neih vilvalna tawh tua kammal a genkhia bek maw, ong genkhia bek. Hin itna lainatna veina taktak nei le uh cin, nang i midang khat i ngihna lohna ngen ngen kei nuteh, a ngihna lohna bangci nang hu thei ding ka hiam cih lampi kei danin zong hamtang lel nuteh. Tua hi cianga mihing cianga i deih banga kuamah pai kei e. Ka gengensa dana leitunga nang le kei deih banga na a piang hileh leitunga Jesu zong kumsuk kik kenteh. Nang le kei zong lungsim kisiang taka ngen leng, lungsim ki-el puak tinten, lungsim kimu lopi ina thu ngen peuh, aw hi maw, i maw, kam nemin kiho tuan kei ni. Nang le kei leitung, nang le kei deih danin leitunga pai peuhmah le leitunga a zawng a hau kuamah om kei te, tua movement khawng tua leng buai khol kei ni. I deih danin pai le tua in pen kim khin mahmah in nei ing ina, bangbang i le tuni bel ka lungsim mah, ka aw mah na sa ngaungau kai cianga, i khasiatna, Zogam salpate ong nusiatna te khawng zong i ngaihsut ciang i kikhasia mahmah, tua kawmkal, i khasiat kawmkal ah ei thanemna, ei liam ah i kiphulh kikkik pen bel poisa lawmlawm kai cianga tua teng hi vak ina, lungdam kik bilbel ing ei. Hun ngah kai ciang tua khit leh Zogam salpa ong nusiate khempeuh zong hih lai pan zahtakna pia hang ina, ong nusiate zong, hi zonga a liam a vai ahite zonga ei teng mah i zun khop, i puah khop, ei teng mah ina amau a lungtang natna uh i damsak zo kei zong ina, ei teng mah i siat veh khop ong kul ding ei tak ciang ina, leitung kiu li pana om mimal kim khat ciat, Zomi mimal kim khat ciat in ong nusiasa Zogam salpate a kipan ina, haksatna a tuakte dongah nang le kei in pek khat pek nih tawh zong khamuan thei hang cih hih lai pan ngen ning. Lungdam ei le. Lungdam ei, lungdam ei, Esther Lulun. Veina, itna tak tawh i gam i lei na veina, i gam i lei na ngaihna, ci ni, na it taktakna, na lungsimte suahkhia a hih banga nang i veina tawh nong genkhiat pen thupi mahmah ei. Zomite pen i kilang panpan ding hun zong hi lo. Pasian a um, Pasian a bia, a kici ding vive i hih manin tuni in ah thusia lasiate tawh i Zomi Movement pen a gualzo ding hi lo a, tuni a gualzawh nading pen Topa khut sungah om a, a sem a bawlte pen Topa in ah lam hong pi toto ding, tua tungtawn in ah i gam i lei a ban takin ah i nasepna, i ngim i tupnate hong pai toto ding hi. I galkapte hi ta leh, Esther Lulu ni gen mah bangin ah a liam a bai zong om kha mah inteh, i nasepnate zong lawhcin ciang gensiatna hi ta leh, ut banga lai a tin ut banga man bawl in cih tawh, mi pawlkhat in a bawl phial zongin nasepna pen kilang lawhcing ahih manin ah tuni in ah i kim i pam ah hong nawksuk hong nawkto om nuam ding hi. Mualdawn a singkung po hui in semsuk semto mah ta se leh tua singkung pen ah puk ngei lo in ah a po bangin a po kip den mah bangin tuni in ah Zomi Movement, Zomi ading gam le lei, Zomi state phut ding a a kalsuan Zomi a neu a lian khempeuh Topa in a thakin ah hong ompih in thupha hong pia ngiat ding hi cih hih lai mun panin ah khatvei kihanthawn ing ei. Lungdam ei, tua ahih leh tuni in ah Zomi Movement tawh kisai ahi zongin, ZPCC fundraising ahi zongin, tulaitak Kawlgam dinmun ahih kei leh tulaitak leitung khuahun paizia, ei Kawlgam bek a buai hi zenzen khang, minam tuamtuam a buai hi, suahtak nading a deih a buai om hi, minam suahtak nading a deih a buai hi, eimah banga a minam uh tualsuak thuneihna a deih a buai om hi. Tua manin ah tulaitakin ah i buaipi ahih kei leh tulaitak khuahun luanzia tawh ahi zongin gen nop bangbang hi ta leh maw, tawh muh amah i lam pan gen huai a sak khat tawh ahi phial zongin ah hong gen ding in ah tu in ah, Sia Mung khatvei sam leuleu ni guai. Sia Mung in ah ama i gen nop bang hong gen hen la, tua khit ciang a dot nop khawm leh maw hun hong to lai ni. Zomi Movement, Zomite hih banga kiho thei, live khah thei, hih banga i Zomi state i phuh nading a hih banga, thu sum le pai zong a hih banga thu i kigen, i kikupkhop liailiai a, comment hoih nono kipia, i ki-share sak ziahziah pen a manpha lua khin hi. Tua pen tua dan mah in ah i gam i lei ah suahtakna i neih ciang a zong nuam kan ding hi. Maw tawh nuam ang ei, tu in ah Sia Mung a sam i ni a hi leh lungdam ei. Khai le, lungdam ei le, dam maw Zomi, Zomi. Pawlkhat ta ding in ah, sun pha, zing pha, nitak pha, ci-in ah hih mun panin ah hong muak ing. In ah i omna tek ah damkim tek dingin ah hong lamen ing ei. In ah tuni tak, ZPCC panin ah Zogam a ding in ah, sumzonna, Zomi Zogam phun a ding in ah, sumzonna sungah nitak 104na ah kei hih bangin ah hun pha, Zogam Zomi a ding in ah thugen theih nadingin thapia thei ding in ah hun pha ka ngah manin hong pia, biak Pasian tungah zong lungdam ka ko a, ZPCC fundraising makaite tungah zong nakpi takin ah lungdam ing. Hih munah live hong en a kuamah peuh te tungah zong nakpi takin ah lungdam ing ci-in ah ka lungdamna hong pulak masa ing. Khai le tuni takin ah ka gen nop bel tampi tak om in ah ka pat nading bang thei kei liang in. In gengen ni ci leng kei bang bel ka siam lo hang tuzan na pai zaw gen zo ding. In ah i gen nop tam in ah, ei mite pen, Zomite pen a beisa hun ah i theih loh kal a nuam kisa lua cih ding hi mai. Nainganzi politics vai, minam vai ahi zongin ah a miuta hi mate. Bangmah kithei lo, awlmawh dinga zong kituat lo ahih manin mite nong sep takteh ei pen i kipat takteh, i thuak tak ciangah kipanpan mawk in mi en lo in ah, i mai-ah i kim i pamate bangci kalsuan hiam, i kim i pamate in bang sem hiam, amau bang lamah kalsuan uh hiam, koici kimah kai uh hiam cih in ah kikan lo, ki-en lo in ah en i tuah kei nak leh a ki-awlmawh lo nam hi mawk ahih manin ah, tua hangin ah hih ciang kitungin i thuak tak ciangin ah kibuai tengtung in ah ki-am mang, kivengvung mang in ah, bangci dia, a kuakua makaite ahi zongin, makai lamah nasemte ahi zongin, panmun neite ahi zongin, a mipi mahmah zong a kihi vengvung hi mai hi tu laitak pen. Tua hi inah, tua tawh kizui inah tuni inah ka gen nop lam ahih leh, Zomite inah i kalsuan zia ding le bangci dia hih minam nasepna ah i ngim i tupna pen bang hiam cih leh, Zogam phut ding, a tawm penpen inah self determination a cih, kupai okchokhuan, ei le ei ki-uk theihna, kimakaih theihna hi inah, hih pen Kawlgam sung mah om veve ding hanga, Kawl kumpi khut sung mah om veve dinga, ahi zongin tua sung paninah ei le ei amau thu khempeuh hong sai, hong uk den kei hi lo inah, ei le ei zong ki-ukin a kisam vaipi, gam vaite a pangkhawmin, tua lo ei mun ei mualah i sep i bawl nuntak khuasak zia, kimakaih zia dingte pen ei le ei a kimakaih ding cih pen i ut pen hi. Nidang inah federal democracy ci inah, US te a dan, US te bang le makai politics lamten zong gengen khin inah, amau pine inah thu nei, amau pine ah, a hiang inah kipawlkhopna vai-ah, pine teng kipawlkhopna vai-ah, tua tengah a tuam khat hong om inah, pine i thuneihna pen tamzaw hi. Inah tuate India leuleu pen amau democracy veve ah pine thuneihna tawm inah kumpi kipawlkhopna, pine kipawlkhopna kumpi in i thuneihna tamzaw leuleu cih dan hi inah, ei a pen US pawngsan a ki-ut in, ahi zong Kawlte in hong pia nuam lo. Inah Myanmar ni Myanmar hanciam ve galkapte. A hiang mipi inah a diakin mualto mite in tua pen kideih lo, ki-ut lo ci ni. Tua hi inah hihte pen i theih ding, ei le ei ki-ukna pen a kisam i hihna, mate, Kawlte khong, Kawl galkapte khong i dodo sang inah, a Kawlgam bup ci ni, Kawl galkapte bel do loh zong a phamawh veve in. Kawlgam bup a ding inah i va do kei sang inah, mate, a do nuam om a, do nuam lo om ahih teh, i zawh ding zong kician lo ahih teh, ei a ding mahmah sep cih takin sem photphot leng hun khat ciang a lampi khat hong om inah kingah ding hi cih pen, kei bang ka lametna hi. Bang hiam cih leh, i mai-ah a ngahsa om, a ngahsate lakah a enhuai mahmah pen Wahte hi inah, amau pen zan nin zong hia Pu Henry ten tawm hong gen khin inah, gam khat danah a ging, a ding uh ahi ve, nunglamin zong ken zong gen khin ing. Suma kipan ki-uk dan zia, galkap zong amau 30,000 bang nei inah, galvan zong, motor, helicopter mate, galdona thaupit pa helicopter te zong thum bang a nei khin uh hi inah, amau pen gam khat sena na ding tate uh hi. A nihna Kupai Okchokhuan pen hih Kokante pawl, Nagate pawl pen amau munah Kawlgam khut nuai mah hi veve napi in a hiang, amau sung ki-ukna pen amau le amau ki-uk kimakaih, amau thu nei, amau sungah Kawl kumpi in va mok, thuneih va saila gawp thei lo cih khat hi inah, ei a pen a tawm pen tua ahi ve, i ngimna pen. Gam khat a i din zawh kei leh zong tua ciang peuhmah, state a i ngah pah kei leh zong tua pen step khatna hi pan hi maw. Tua hi inah, Zakhaite zong amau nidang a kipat cil a tua mah self determination ci inah, Kupai Okchokhuan hi inah, a hiang pen tun hong kilaih leuleu ahi maw. Hong kilaih leuleu inah self determination hong hi nawn lo, confederation hong hi leuleu. Tua Wahte dan a ut uh ahi ta ve amau zong. Tua hi inah tun zan i zak bang hi leh, India ten mei pia ding, India ten mei pia ding cih ciang amau i siam man hi zaw lo inah, India ten pen Zakhai kanzu tana nunglama ka gengen, kum khata Kawl kumpi inah dollar billion 12 bang a luah det keina mun pen Zakhai kanzu tan, Zakhaite i painet pen le pin kanzu tan ding ahi ve. Tua hi inah a pil bang le hang tua zong tabawa dan ngoi a kilak behbeh thei, sum a lom a lom a kilak behbeh theina mun. Tua pen India ten tua, Sen ten zong a tua mun a deih mana Kawlgam a bang ci dia hi a ua, Zakhaite mahmah zong a support veve na uh pen tua mah na na hi na. India ten zong a tua mah, a mitun na hemhem. A mitun na hem i le tau ai cianga amau pen tua sumnakte hanga a khuanzi nei mahmah. Ina tua dinga Kawl khut sung, Kawlte khut sung ut nawn lo a, amau le amau a kitom, amau bel zan in zong zak khin mah bang ken zong gen khin ngei ing ina. Tanglai na amau zong gam khat a kumpi a nei khin hi maw. Ei mite pen kumpi lian kinei lo ina, ai zang ukpi tawh hi na. Amau pen kumpi tawh om siset khin ina. Kawlten pen a kido ciang, Kawlte tawh a kido ciang, gal le luai ciang Kawlten amau a genna bel a million a tan banga hong that uh hi e ci uh ai ve. Tua hi na, amau tua ciang na nan ngim ta zong a tung ding pen hi ci a hat uh le hong pai tuak suak toto zo le pen lamet zong tampi om e maw. Tua hi na, ei zong i ngimna pen ei gam khat ciang hi nai lo na, ei le ei kiukna, ei mun teng, ei omna teng ah ei le ei kiuk ding cih pen a piang theih loh nading thu om tuan vet lo. Tua ahih manin ah ei pen tua kalsuan pan hi manin ah, tampi tak bel haksatna om. Tua ahih manin ah hih munah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, Zomite in ah i om nopna i panmun tekah khatna na i sepkhop, i gam le i minam ading i makaite peuh en a, makaite peuh muang a nasem i hi mawk le bel, bangci dia, tawmkhat makaite tawh kituah lohna om le pen i lungkia pah ding hi maw. Tua hi na i sepna ah i minam le i gam mah ngaihsun in ah minam le gam itna tawh na i sep ding pen a masa in ah tha kipia nuam hang. In ah hih munah Israel-te en le hang, Israel-te pen i theihsa mah bang a kimkot ah a galte vive uh ahi ve. Amau sang zong mimal tamzaw uh teh ding hi lo. A galte 100 hi le amau khat bek ahi ve. A mimal in kituah, ki-enkak le hang. Ahi hangah bang hangah a galten zo lo hiam i cih leh, i et ciangah Israel-te pen a theihsa zong tampi tak om ding amau. Nidanga ci mawk leng, galpi, i Lai Siangtho sunga om mah bangin ah, AD hun ma, BC hun lai, tua Babylon gamah sal a tan uh a zong a ciah lo zong honpi khat om maw. Tua hi na AD khit hi lamah zong amau a gam uh kisat zan in ah gam khempeuh ah kithehzak mang uh. Ahi zongin Israel-te i lungsim lungtang khat pen a minam uh mangngilh vet lo, a ngeina uh mangngilh vet lo, nu a pan pattah in ah a pa uh a ham uh a kipan thei siset uh, tua zah dong dia amau kipattah. Tua bek hi lo, nasep silbawl zia zong, na na siam do, na hanciam uh in a om omna uh ah mipil, misiam, mihau na hi mang. A tuntunna gam uh ah. Tua hi na, a gam uh a kido takteh hih gamdanga om sate pawlkhat a ciahciah zong om. Ahi hang a ciah lo a, amau om omna gamah a teng suak, a teng tul zong om hi na. Tua hi cianga Israel gam in ah gal a neih takteh, gal a gam vengte uh tawh ahi zongin ah gamdang khat peuhpeuh tawh a kikap uh takteh, amau Israel gam pana va pai hen lai hi leh, thukan va khah uh hen lai leh kithei pah ding, kithat pah ding hi mawk ahih manin ah amau sem thei lo. Ahi zongin hih gamdang panin ah, gamdanga a om, gamdang mi ahi sa, ahi zongin ah amah i minam taktak pen Israel mi ahi ten ah, tua a Israel gam a dodo a galte uh kiangah na va sem, business hi kongtepi kinei in ah, nasempi company lian neipi dan in ah va pai zong lah a nei veve hi na. Na va sem in tua tawh kumpite tawh hong kizom in kumpite na hopih in ah, a tua pen amau sum a kisap le Israel gam pana zong huh mai, amau le amau a zong deihtaka minam a dinga sup le sup, bei le bei na sem in, tua panin ah tua mihau nasem, a galte tawh nasem khawm, a sum bawl khawm ten ah, tua tung panin tua a galte i bangci thusim teng a galvai ahi zongin ah a bang khempeuh thusim teng hong theikhiat takteh tua pa, tua nu tua pa in ah a gama, a Israel gama uliante, a gam uk kumpite kiangah thu na puak zel. Tua hangah Israel te in ah gal lel ngei lo, gal lel lo, gal zo den i cih, cih a bulpi taktak i khat a pen tua na hi hamtang ahi ve. Nidangin zong na na om ngei in ah, Iran te hiam aw tel nawn kei in ah, khat tawh a kido lai un ah, chau hian cia set puai khat in ah, hih Israel te tawh kido a galte pen tua gamah Argentina gam mi ahi zong amah pen Israel minam, Judah minam hi in ah, amah pen Argentina gam pana kongte a sumbawlpi khat in ah tua a galte kiangah na va sem. A galte tawh, Israel te galte tawh, Israel te galte kiangah, a kidopihte kiangah sipuai va bawl in ah, a kumpite tawh va kithei, a kumpite tawh na va sem khawm. Tua panin ah a kumpite in thusim a galvai nangawn hong thei kei mangin ah, amah zong direct a, a Israel kumpite thu puakpuak, thu puakpuak. Tua pen a gal lamten thei pak lo. A tua hanga a galten, Israel ten gal zo de, a gal a langlamten lel den uh ei ci a, bang hang hi mahmah de ei sungah, Kawlte pau le tusu mate, a galte tawh a kipawl sim, thupuak simsim om hi ding hiam ci in ah, amau zong sit cih taka kisit uh a lung uh hi mawh. Mate, Mangte pau le sapai. Tua hi in ah a kankan hun ciangah thei zo mahmah lo, gal lel den kei. A sawtna ciangah tua mihau pa i an huan pan ah a boss pa mateng khai ciangah a zuih simsim leh inn lui mahmah, innpi khat sung a pan kai kei, ap kai kei a om khat sungah sabuai tung khat ah tua a mihau pa pen computer khat tawh na nak sep lo mahmah ci mawk ahi ve maw. Tua pen a ngaih ngaih e de sim cianga lawmpa pen a Israel kumpite tawh na na kizomzom hi mawk e maw, na na sem khawmkhawm mawk e. Tua teng pana amah kiman, man thei uh ci ni. In ka cihnopna hi pen Zomite na i etteh ding. Ei le ei i kitotna, ei le ei mimal vai-a i kilem lohna, i kideih lohna, i kihuatna, i kimuhdahna, i kisalai ahi phial zongin i lunggulh taktak pen i gam le i minam, i minam le i gam a dinga a sem nuam vive hi hang. A kua, a kua. I minam le, ka minam le ka gam a dinga na sem hing i kicihna le minam vai-ah, minam hamphat nading le gam le lei hamphat nading te ah thakhat thu a ma i pangkhop lek theih ding pen tua pen nakpi takin ah thupi mahmah hi ci-in ah tua pen hih mun panin ah tu-in ah hong gen nuam hi. En pen tua lungsim kinei lo mawk hi. Tu-in ah i lawmte khawng en le hang hih Lusei i cihcih mate, Kawlten Lusei. Tu lam ciang ah Mizo a hong laih zawhna uh a hang zong pen tua hi. Amau zong pen Lusei a cih mah banga Lusei a cihna zong hi pian in ah, amau le amau zong zu khong dawn le a kilai ziahziah zong a kilem lo, a kitawngtawng, kisalai kei in. A makaiten tua cih ni ahi zongin ah, ahih kei leh amau mi khat, midang khat in vawh ek le thakhat a bahuan len amau pen a kilailai mai ve. A kitawngtawng mah. Ahi hangah khat pen minam dang khat in va koih kha leh tua amau kitotna pen a tuam hi-in ah, tua a minam dang pa, a minam dang nu pen bawhhuan mawk un, bawhhuan mawk cih dan in ah pangkhawm uh in, ka gen nop in ah a kithutuahna uh le a kipumkhatna uh le a diakin a minam uh a thupitsakna uh a gen nuam hi. Tua in ah tua banga i minam a ding, i gam a ding in ah ma panga na i sepkhop kei a leh a kua a kua pen gualzawh ding baih lo ding hi. I nasepna zong a tawpna ah a mawkna suak ding hi ci-in ah hih mun panin ah hong gen nuam hi. Tua ahih manin ah na pen i pankhop theih ding, Ei mimal i kitotna, ei i kilai phial zonga, i kiliamsuah phial zonga ahi zongin, i gam le i minam tawh a kitawng hi lo hanga, ei mimal vai, ei kipawlna nengno khat vai, sianggen mahmah le ei thu neih nopna vai ahi ve maw, a tamzaw i piatana pi pen thunei nuam kituh hi ve. Tua ciah hihte i ultumsaka le i nasepna pen a mawkna a sawtsawt ciah a mawkna hong suak ding hi. Tua ahih maninah minam vai hi nak le a diakin ZPCC ten bang tua kibulphuh hi maw. Minam vai a ding, minam a ding a sem takpite ahih leh pen kuakua kimudah lo, kiho lo inah a sem nuam peuhpeuh pen amau munmunah suak taktaka a sep theih nading bangmah zong kigen se lo hi, tuni ciang dong maw. Tua ahih maninah hih pen i theih mahmah ding le minam it taktak, vei taktak mipiten zong hih pen i theih mahmah ding. Tua khit cianginah a beisa zan deuh mah, zan deuh inah zong CNA te hong lut inah ZRA ten deih lo, minam galkap ahih manun, ahih mah bangun amau minam a dinga na sem, minam a hu uh ahih maninah amau va pai inah va kap uh hi, va hawlkhia uh hi. Tua hinah a CC CNA te tawh kikapna lianah pen i minam galkapte bangmah ci lo hi maw. Ahi zonginah ei sung mah pana dalan pawlkhat nana om ahih manin tuate hanginah minam sung paninah sanggamte salpa thum inah a nuntakna hong bei lo hi. A liam a bai zong tawm kiom hi maw, nih le thum kiom om cih za ing. Tua ahih maninah hihte zong mipi inah a tamzawn zong kithei tham mah. Ahi zonginah hihte mailamah zong i theih mahmah ding, i kigen sawn ding zong a deih hi hang. Tua hin minam it i hih leh PDF te ahi zonginah minam a ding nasem na hi uh leh, sianggen mahmah leng Kawlgam a ding na ci uh hang a Kawlgam a om lai lo. Sianggen mahmah leng Kawlgam a ding na ci uh hang Kawlte inah bangmah hong huh, hong panpih zong hi tuan khol lo napi inah Kawlgam a ding na cih cih kei uh zong pen ngaihsunsun leng a hai vaipi khat hinah, a Kawlte i budget a zek kha hi leu cin zong thangah huaisa ing maw, zong thapiak huaisa ing. Ahi zong Kawlte kiang pana la bangmah budget la ngah lo inah ei mi sung pana a Zomi la kici nuam sek, Kawlgam a dinga la kihel nuam sek inah, thunei zawhna mel kician la nei lo inah, a diakinah a galkap, a PDF galkapte sangin a supporter-te banginah, ZRA ahi zonginah ZRA supporter-te, ZRA i cih pen minam a dinga a ding hinah, a supporter-ten zong minam a ding mah na kisem nuam hinah, Kawlgam a ding pen sem, i sep zawh leh minam a ding khit ciang Kawlgam a ding hi pan hi. Ei ngimna pen minam a dinga a masa hi ve. Ei minam le ei tenna, ei gam sunga dinga a kimasak ahi ve. Tua in Kawlgam a dinga a nihna a kikoih. A hianga i PDF lamte leuleu inah Kawlgam a dinga a masa hi leuleu. Tua inah i ngaihsutna pen kibang lo. A hiang kibang kei ta mah ta se le PDF te zong Zogam pana dingkhia a, ZF Zoom ah a Zoland mah bangmah hong ci na hih manunah, a Zomi mah hong bulphuh veve na hih manunah, CCCNF pawite khutnuai peuhmah ki-ut vet lo leh a beisa a hih gambuai ma a hong bawlsiatnate zong kigengen kei ta leh a bangci mawk i hiam, i ngaihsutna, i ngimna pen a panpih, na panpih veve mawk inah hih pen mailamah minam a dinga zong supna le nomau mahmah a dinga zong mailamah supna, tun zong supna a piangpiang ta hi maw. Inah nong theihsiam kei uh leh mailamah na nasepnate uh zong a mawkna suak ding hi. Bangzah takin a Kawlgam a dinga na nasep uh hang, Kawlten minam dangte la no nasepna ciaptehsak lo ding hi. hong ciaptehsak taktak ding pen Zomite mah hi. Tua ahih manin ah Zomite a ding phattuamna nong sep kei uh a, no Kawlgam a ding mah nong sepsep uh a le mailam ah no i sepna khempeuh a mawkna hong ciaptehsak ding na minam na mipihte uh hi a, na minam na mipihte uh na no nasepna hong ciaptehsak kei peuh leh kuaman hong ciaptehsak lo ding hi, cih zong hih mun panin ah tha hong pia nuam ing. Tua ahih manin ah i gam le i minam a ding ahih nak leh Zoland ten zong ko Kawlgam a ding cihcih se kul lo, a Zomi min mah pua, a Zogam mah om na hih man un ah na nong sep nading uh Zogam le Zomi a ding. Ahi Pawite pen a kideih ngial lo, amau khut sungah ki-ut ngial lo, zong hong deihsakna uh khut cin vom cia zong om lo. Ahi lam pen i theihsa no zong na thei uh. PDF Zoland te bangin theihuai mahmah ta maw. Tua ahih manin ah hihte i theih mahmah ding. Hi in ah mailam ah a sia lua nong gamtat khak uh leh no la thuak ding, na khang uh a thuak ding hi uh teh. Bang hiam cih leh hih pen khangtawn a, na galdona uh pen, na buaina uh pen khangtawn a hong hi lo ding in ah, vai hong veng leh pen Kawlgam ah na gam na lei na inn uh ah zong om ngam nawn lo ding hi uh teh. Tua ahih manin ah a diakin supporter te, PDF te bang pen ka gen nop ah bang hiam cih leh, a diak a galkapte, PDF galkapte bang pen nong kidop mahmah kei uh leh na supporter te un lah a hun a tun ciang a ko tawh kisai kei un ci san lel ding, gamdang a om mang hi in ah ngawlmaw lo lel ding. A cimawh a thuak a beidong ding pen nomah na hih man un ah limtak a nong om siam ding uh, gam le minam a dingin ah na nong sep ding uh hong nawngkaisak nuamte no zong Kawlgam min mah mawk pau laplap lo in ah gam le minam a ding mah a, a tua mah zong a min puapua le gam sunga ding na hih manin ah gam le minam a dinga na nong sep ding uh. Falam te khawng en leu cin a gam uh ah amau zong CNF te, CC Pawite kap ding peuhmah ut lo lua kisa, dal cih taka a dal, a huih laka zong online nangawn a zong a dal dal uh hi na. Hihte pen no lawp lua kisa, amau zong pai nai lo a, Tedim khawng bang hal phei pah, galkapte paulap pong mawk in ah, i mun hoih teng, inn thupi teng, infrastructure hoihna mun teng bang pen hong susia mang, hal tum mang pah mawk uh cin ah. Tua hi in ah na gamtatnate uh pen a hoih het lo. Hi in ah mailam ah nong kipuak kei uh leh pen no zong thuak ding, na innkuanpihte zong thuak ding. Mi lakah hong kivuak sangah a nuam lo zaw a thuak kha thei ding uh teh ci-in ah hih mun panin ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah gam le minam hamphat nading bek hong sem un la, mate, hong nawngkaisak nuam, hong bawlsia nuamte zong, no zong na hih theihsa un ah na dal ding uh, nong dal ding uh hi ci-in ah hih mun panin ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, tu laitakin ah, denin ah zong, PS ta in ah zong hong gen khin ta. Minam vai tawh kisai in ah a diakin tu laitakin ah i buainapi pen, ei sungah i buainapi pen i makaite hawmthawhna tampi tak om a, beisa in zong gen khin ing. In ah hih munah Zomite in ah i theih mahmah ding khat ah na khat i sep takteh amah hih dan a diakin hih politics lam ahi zong kipawlna company khat i phut ahi zongin ah law and regulation cih khat om ahi ve. A diaka galkap lamte bang en thu va neih sawm in sum kidong in ah, gal na do vo, Tonzang na la vo, a sum zong tung nai lo en, a galkapten ei thu a hong mang ding a va do pah le ut mawk in tua pen tapong sit tawng cian hi mawk ahi ve maw. In ah tua pen bang tawh kibang hiam cih leh Malaysia lamah bang taikaw kici ahi ve, amau mi gilo ngiat. In ah amau galkap hi lo, minam vai hi lo, a mi gilo ngiat maw, lusu damiah. Nidang in ah Kawlgam ah zong om ngei, a min mangngilh ta ing in ah. In ah tuate tawh kibang e, cisa hi mawk ahi ve maw. Tua in ah hih galkap minam vai ah a din khit takte hih minam galkap cihte mawk pen tua banga a mawk hi, sawl ziau, a phuaisi khat peuh i sawl ziau le mimal khat sum hong pia ngei, gal va do vo cih ziau tawh hi khin thei lo in ah amau i galkap lam pana zong law and regulation, Kawl kumpi lam nasemten bang na ci pahpah hiam cih leh interview khawng kidot ciang lohthong lohni, mate, upadi ne lohthong lohni cih khat a beisa, gam hoih lai khawng zam hun mahmah hi ve maw. Tua hi in ah Upadi in loh thong loh nih om ahi ve. A tua a upadi la thei lo, a loh thong loh nih la thei lo. A makai la sem nuam zek. Makai la ut. Sia Do Khup in a Zomite makai ut luai mana khua sasa ten tuanga khua kitam hi. Sia hong hoih pian takte, a pastor hong hoih pian takte, a pastor ut leuleu in a inn khat in a guitar khat i neih le pawlpi phuan ci Kam Khen i gente khawng bang phawk kik zizen hang. Tua ahih manin a na khat peuhpeuh i sepna le hih ei a pen tua ZRA, ZPCC kidin dante pen PDF te dan hi lo hi cih zong mipi in zong i theih ding nakpi takin ah hih mun pan a kihanthawn nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh hih PDF cih pen thakhat thu hong tui ta khan hi a. Amau pen thakhat ah hih pak ding nawk pak ding tawh amau hong kipanin bangmah law and regulation zong om man lo in ah hih teng tung in ah thau teng thau galvan top top man man tawm tawh hong vik phei uh in ah, a nungsangte bel tuam cin in gen nawn kei in ah. A hiang ei a pen tua dan a hih galvai hong veng leh cih dan zong hi tuan lo in hih pen a paisuak ding tu le tu a hi lo in ah mai tu zawh a tawm penpen kum 100 bang en khol a tuat khol a i sep ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih PDF te pai dan ziau kipawlna pawlkhat i pai dan ziau tawh pen kipai thei lo. Law and regulation cih pen galkap sungah kin galkap ten a nak zat mahmah hi in ah amau galkap sung hih hiamtawi lamsang in zong international law cih khat zong om lai maw. International law zong om in ah tua zong zuih kul. Tua ahih manin ah international law a om man a galkap ten ah a ut zah uh a hih mipi galkap i cihte hi zongin ah mualtung mi thautuate hi zongin a do nop zah uh a a do theih loh kiukiau na uh bang a do suk pak mang lo hiam i cihcihna pen tua international law hang a a hih theih loh na hi zaw ahi ve. Bang hiam cih leh international law ah minam khat pen a mangthang ding a hih huan om lo. Tuate hih minam no khat i galkapte pen a diakdiak a hih gam sung pituanset mate tualgal cin hi ei pau in ah hih tualgal vai ah a diakdiak in ah i Kawl galkap in bel tawm khat ne caw pian a hong sem in ah a taktak ah hih tualgal vai limlim ah ama i law taktak pen kei theih bang dan ahih leh galvan leng bang zat huan om lo cih dan ahi ve. Taktak a a hiang a Kawl galkapte kipawlpihte lam in amau ka cihsa mah bang pu zong na nei in a tua nengneng ding pen na na khawa a na khawa sak na na om ahih ciang a a lemlem thei bek hi in ah a taktak a galvan leng zong zat huan om lo. Ka cihnopna ah law and regulation mate international law a om kiukiau man a ei khawngte zong hong kap zan hong cimangsak nuam mahmah ding uh ahi ve. Kawlgam galkapte no teng leltak ua a umtungpi lileng a hong khiat suk le hong na tunna uh zong kithei kei inteh hong ci nuam ding uh hi. Ahi zong a tua international law na om kiukiau ahih ciang a amau pen ut dan a suak taktak a gamtang thei lo tua na khih kik hi cih dan. Tua ahih man a hih galkap a diakin a galkap tawh kisai lam bang pen ei ut thuah gal va do ziau vo tua mun a tua va sem vo cih pen ahi thei lo thu ahihna. Tua in ah mipite in thei lo pi a bang hang tua cih ziau lo hiam ci a i mawk paupau loh ding. Amah galkapte galkap lam tawh kisai hiam tawi lam tawh kisai pen amah a law om hi, a paidan om hi. A law om lo hi zenzen leh i theih dih a tu laitak i PDF te bang a law om lo ahih ciang a ut khat peuh hoihsak kei leh mansuk mate nunglam bangin a nungkum lam bangin a hua Pi Daw Tate nupa khat zatui zuak muisiwa a muisiwa zuak in ah tua hang a kikhamkham in kham zo lo ci pong mawk in A hianga ka nungzak khit cianga a kham zawh loh na hih tuak het lo inah a kiho dan uh na lem nawn lo dan na hi zaw dan hi. I cihnopna law nei lo uh ahih cianga amau pen man ding cihna diam kei leh kaplum ding vai siang hi mawk ai ve. Law and regulation, upadi ne loh thong loh ni a nei lo kipawlna hiam tawite a tua dan a lauhuai dan i gennopna ka gennopna hi. Tua hi cianga PDF te bang tua nei lo ai ve. Tua inah PDF te pen tha i piak, kei bang tha ka piak nop lo na cin inah gen gen ni ci leng i gen ding tampi tak om inah. Tua hinah hih hiam tawite pen tua hanga lauhuai lua ahih mana law and regulation amau i upadi mate thukham le zuih ding sepzia bawlzia cini ei pau in thukhun le sepzia bawlzia pen ana kikoih sitset hi. A mawk gamtat ziau thei loh nadinga. Tua cianga en hite thei lo pi a tua ci ziau lo maw ci amau zong paizia na na nei. Tua hinah mipi in zong theisiam inah tuate i telsiam dinga a sem pah lo maw cia i mawk paupau lo ding bang tu tan vei va hih pah lo hiam va hih pak lo hiam cih khawng i mawk ciakciak khak loh ding inah hih mun pan inah kitheisak hi hang. Tua khit ciang inah tu laitak pen khat lam pan bel Pasian thupha ci phial ding hiam aw? Minam a ding na zong kisem nuam tek inah zong kisem tek inah tua pen i lawpna i sepnopna le i sepna pen hoih mahmah, thangah huai mahmah, thalawp huai mahmah. Ahi zong inah i kisap khat inah bang hiam cih leh i sep i bawl dan i lawpna le i sepnopna hoih napi in a hiangah i sep dan khat na man lo leuleu om leuleu sa ing keima muna ah. Tua ahih manin tu laitaka i makaite buaina, makai lamte pressure mate, Mangten bel pressure ci lel inah Kawlten zong PR cin amau lam pana bang ci dia ei pau in ci mawk leng a thuakna uh a na tamna pen makaiten mipi lam panin a kikin lua kihih nuam ziau sem pak ding mate ei mite pen a baih lam phiat lan mate sia do khup ci mah banga ei mite pen lamto to lua kisa. Maya-te i puanten kawm bang kilut to kha dektak a ci dan phial a mate Mangkangte na no Zomite na lamto le BC deih deuhte a ci dan phial mah. Tua pen i deihna pen phiat lan hi mawk ai ve. Tua tenga kualpi ei pai ngaungau sanga nai thum nai li pai pai za hia kah to pak leng nai khat zong sawt lo a hua teng kitung pak ding cih dan lamdawt tok pen kithupisak inah bang ci dia limtaka a pongmana pai pen kingaklah citciat e. Hauhna pilna dongah mate hau pah nuam ih cianga vankham mah a tam ngah theihtheih mah a met theihtheih na pawl mah sem ih cianga kiam ciang thakhat kiam zel inah tua teng inah ei hong leh buaisak zel cih dan ahi zong pilna degree lukhu nelkai a pilna lah sin man lo sin zo lo ih cianga phiat lan ni tawh a lukhu bek cin a baih teng mah kiphiat lan ni tawh kila zel inah a lamdawt mah kitawn zel inah a tua tengin pen hong leh buaisaksak hi zaw ve maw? Tua ahih manin tu laitakah i kalsuan zia zong zakai tawh a kibat hang mipi inah i ngaklah luat hi lo ding ei pen tu le tu ah hih biangbuang ding hi lo hangah i sep ding maban pen kum 10 a tawm penpen kum 20 bang a sawt thei ding hi maw? Tua ahih mana kum zalom bang i et kul a tawm pen tua ensa na i sep kul ahih maninah nawhtat hih biaibuai cih dan pen a kingah vet lo ding hi. Tua pen mipi in i theih mahmah ding. Inah tu laitak bang inah a diaka nung inah lawmte hong sih mawk ciang gal kidona hong sih ciangin mipi zong makai lam pan hi le mipi lam pan le lungnuam mawhna tampi tak om maw? Inah ei zong i lungnuam lo. i dipngiak khawng na kei in a kithuak bang ci i thangpai peuhmah maw. Ahi zong khat lam pan ngaihsun le hang nung deuh in ah training mate tentan man, tua pen a tentan hi in ah, tua pen field operation, kuansin tentan suak ve maw. Kuansin tentan a kah hong suak in ah tua teng pan in ah hong nusia teng pen hih ci thalak nading in ah gen le hang, a tentan kia suak in ci in ah i thalak nading in ah tua lam in ah gen zaw le hang in ah tua ahih manin ah hih pen lungneu luat nading zong kei bang om a sa lo hi. In hih pen mailam ah pilna hoih mahmah khat i ngahna suak pah ding hi. Ei a dingin zong i galkapte a ding a diakin ah i galkapte a dingin ah pilna ngah mahmah khat ngahna thupi khat hong hi pah ding hi ci in ah lamen ing. Tua ahih manin ah hih tawh pen lungneuna ding om peuhmah lo in ah a kipanpan ding hi pan, a kithawithawi pan hi mawk i ciang a, hih ciang pen a om ding mah hi ci zong mipite in ah i theihsiam i telsiam ding hih mun panin ah tha hong pia nuam ing. Tua ahih manin ah Zomite in ah i theih ding ah i makaite pumhawm thawh lo ding hi hang. Na i sop i sep nop le zong limtakin ah kei bang a thu khawng kan tel dikdek phot leng hoih sa. Ei pen makaite hawmthawh in mimal muhna datna peuh tawh tua makaipa tawp hen ci mawk. Ei thu a lah a kitawpsak thei lai lo. A koih teng lah tua banga tawpsak ziau dinga tua muna koih hi lo. Amau zong kum tampi mah semin a hun uh tampi tak na pia in ah, a thatang uh tampi tak na na pia in ah, tampi tak na na suplawk hi cianga tua dinmun a na tung pan uh hi maw. In ah kei bang a diakin a minin lo mai leng Pu Go Sawm Khup bang a diakin US lam a kipawlna tampi a om hang. Hih ci ka leila ka et ciangin ah makai, kipawlna dangdang a makai zong tampi om. Ahi zongin ah Pu Go Sawm Khup zah a senior mate, ei pau a bang ci mawk ding a, nasepna munah kum sawt a sem a senior, amah zah senior lah om kei. Tua khit takteh thu le la lamah amah zah a tei leh a phu zo ding zong om tuan kei. Tua ahih manin ah pawlkhat in ah mimal deih lohna, mimal muhdahna tawh a langpang pong hangin kei bang Pu Go Sawm Khup munah a om lian ding pen a US sunga makai ding ka theihte lakah zong amah kheng ding a mu tuan lo. Ka cih ciangin amah pen kicing mahmah hi ka cihna hi tuan lo. A kicin lohna zong kei zong ka theih pawlkhat om ta. Ahi zongin amah munah va om ni ci leng ken ama sep zah lang zong sem zo lo ding hi ci kai ve. A tua dan mah a hawmthawh ten zong ama munah semsak, nang tu lian o, nang sem lian o ci leng a sem, ama sep banga a sem thei ding, ama sep banga a mui bun ding, mate a sem zo ding, thu le la a thei, politics vai a thei a tel om lo. Tua mah banga Pu Kham Min Thang zong, amah zong a beisa in zong tampipi gen khin ing. Tua dan mah hi na, a hawmthawh teng pen gamdang pana teng hi zaw in ah, tawmkhat sum piakkhiat zawh pian tawh, tawmkhat mun khat peuh ah, kipawlna khat peuh ah, makai hihna peuh tawh makaite khawng langpang in ah gensia thapai cih khawng. Mi pawlkhat pen min deih, view deih man khawng peuh, link deih man khawng peuh, online khawng pana tua tawh sum neng zong pawlkhat in ah i makaite khawng gensiatsak zanzan in ah, a hoih lohna teng peuh ahi zongin ah, a thuman lopi ahi zongin ah, gensia cih takah a gensia mi pawlkhat om mawk hi. In ah hihte pen Zomite in i theihsiam mahmah ding. Hihte genna hangin ah a diakdiakin a hoih lo ahih leh, gentehna Pu Kham Minthang bang a hoih lo ahih leh ZRO, ZRA cabinet panin ah official in ah hih nu hih pa hih Pu Kham Minthang pen a gamtat hoih lo hi, a hoih lohna tua teng tua teng kipawlna makai lam panin ah pulpi lam panin ah kimukhia ahih manin khalna kipia hi a cih official in ah hong pholak uh leh tua pen a kip hi a, tua pen zong up ding le a muanhuai pen hi pah hi. Tua ahih manin ah mipite in ah hih ka gen ciangin ah i lungsim hih online a Facebook sunga thu kigen nengneng ten i lungsim hong nawngkaisak thei ahih manin ah tua i lungsim hong nawngkaisak loh nading, na lungsim uh na nawngkaisak loh nading uh hih mun panin ah hong gen hi. Thu le la pen i ut peuh kigen thei. A diakin ah Zoland supporter te pawl bangin ah Facebook sungah account tuh khong bawl in ah kei zong bawl nuam leng za bek bawl thei ning maw, zong bawl khin ing, zong bawl ngei ing, nei ngei ing. Ahi zongin tua dan account tuh khong tawh mate fake khong tawh mi khong va gen ciat kei ding, mi khong va ko kei ding cih pen kei le kei kisuang in ah ut lo ka hih man a kei a khawl kik kei leng kei zong Gmail khong, Gtalk khong, VZO check cih khong pek hun lai in ah kei zong account na na nei mang ing maw. Tua hi in ah hih nuam leng kei zong hih thei lua hi zongin ah hih pen mi hoih mi ginate i nuntak zia hi lo ahih man a a sem lo bek hi. Tua ahih manin ah hih dan a mi khong ko online khong pan a fake tuh khong tua hi zongin ah ahih kei leh ama i official mate ama i page tung mahmah zong tua bangin ah mi khong a gen sia den kei cih khong mi hoih kei ta leh zong a hoih lohna i theih hang i gen siatsiat nading zong ei tawh kisai lo e maw. Ei zong thanemna hoih lohna mah a nei hi lel. Na mel hoih kei sia ci ei zong a hoih kim zong hi tuan lo, i hoih lohna mah a om veve hi lel ahi cianga tua banga mi khat i hoih lohna pen online pana mi khempeuh zak kima va gen siat kei nading a thu om peuhmah lo. Ei khawng tawh kitawng kisel a kisia kei, personal a kisia kei hi leh zong thu khat in tua nangawn a zong online khawngah ot kei nading a thu a om lo hi maw. Tua in ah ka gen nop in ah mipite i lunghiang loh nading a hong gen nuam hi. Tua ahih manin ah mailam ah mipite in ah hih makaite kihawmthawhna hong kigengente ahi zongin ah na na lungkah, na na lunghiang nawn kei un. Makaite la khawl tuan lo ding hi. I theih mahmah ding khat ah bang hiam cih leh ZRO, ZRA pen i kim i kiang ah angsung thei thautawi tuamtuam zong hong om ahih manin ah pawlkhat in ah minam vai a ding mah Zo Mumu bang ci leng a minam vai mah hong paisuak in. Tuate Hualngo lamte ci leng zong a galkap pah lo hi in ah a minam vai mah hi zaw ai ve, amau zong a beisa zong ka gen ngei mah bang a, ei mi sit pian teng lo ngal minam vai hi. Ei bel a bang ci deuh i hiam aw thei keng in ah Kawlgam mah ci taltal se hangin a Kawlgam vei takpi mah hi hiam, eima ang sunga huai nuam hi hiam, thuneihna deih hiam, tua bel amau mah in thei pen in cin. In ah tua ahih manin ah ei ngaihsutna tawh kituak loh manin ah hih kipawlna khawng i mawk gensiat loh ding, a kigensiat leh zong official mah in ah a thunei lam ding te in ah a genkhiat mateng mipite in zong i up loh ding, i lungkal loh ding, i lunghiangsak loh ding kigen nuam hang. In ah hih banga a gengente kipawlnate ahi zongin ah mimal vai ahi zongin ah a gengen om leh pen mi gina lo hi ci a i pamkoih lel ding ci-in zong hih mun panin ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Zomite in ah i sep limtakin ah ngaihsun in ah hun saupi a dingin ah tu laitak bang i sep ding zong tam mahmah in ah, fund kizong ZPCC in ah ZPCC makaite in ah ci ni, We Love Zomi hong phuankhia in, ahi zongin ah tua We Love Zomi pana fund pen ZPCC thuneihna nuai-a kizek ding hi napi in, ahi zongin ah a ZPCC te awlmawh nawn lo in ah amau deihna a tawh kipawlna makaite amau deihna le amau deih dana sum hong zek. Tua hanga ZPCC deihna kizang lo, galkapte kiang zong a tung ding zah tung lo, a kikhak zong a hun lapa tung lo, pawlkhat lamkalah on the way cih khawng zong tampi tak pawlkhat om maw. Tua ahih manin ah ZPCC in ah fundraise committee ZPCC nuai ngiat a om dinga ong na phuatkhiat uh hi, ong na bangci dia ma ong na patsak uh hi maw. Tua pen mipi in ah i tel mahmah dingin ah ong gen nuam ing. Tua mah bangin ah hih a diakin ah ZRA te i emergency i ci diam, a kisam zatpi ding teng pen hih ZPCC fundraising te i ngahsa sum pana a kikhak a kizek, hih mun panin ah ZPCC in ah a kisapna munah fundraising makaite zasak in ah, fundraising te hong zasak in, tua munah tua zah kisam ei, tua munah tua a dingin ah, tua leina dingin ah, puan leina ding ahi zong, an nek tui dawn a ding ahi zongin ah, van bawlna ding ahi zongin ah, tua zah kisam ei, a lem diam a cih ciangin ah, sum kem lam pan le makaite lam panin ah a lem danin ah, tua tengah tua zah om, tua in na khak vo, sum kemte na khak vo ci ahi zongin ah, kithupia in ah tua dan ah a kipai diamdiam ahih manin ah, hih ZPCC fundraise ah mipi in ah Zomi Zogam a it velvel, ZRA a support nuamte in ah hih mun ah nong kihel nading uh, hih mun panin ah Zogam, Zomi le galkapte a dingin ah nong piakkhiat nading uh hih mun panin ah hong gen nuam ing. Kipawlna zo tampi tak om mah, a tuamtuam om mah ahi zongin ah, hih ZPCC fundraise committee, hih ZPCC te hong pansaksa kanin ah a kician zaw, hih zah a hoih a om ahi phial zongin, hih sangah a hoih zaw zong, a kician zaw zong pen om tuan ka sa kei hi. Tua ahih manin ah hih munah mipi in ah Zomite in ah i gam le i minam a dingin ah ma nong pankhop nading uh, nong piakkhiat nading uh hih mun panin ah a kingen hi hang. Makaite nek bangmah om peuhmah lo hi. Kei bang gim le tawl, ihmut cim loh le sup, mate, i sum i pai i piakkhiat kul lai, hun pia lai, ihmut cim lo lai, mate, i a lonna i hu bei lai hi in ah, ngahna ding pen ei personal a ding a kilamen hi peuhmah lo in, i gam le i minam i vei ngiat man a, i hunte tampi tak a kipiakhia hi. Tua ahih manin ah hong muang la kei un ci-in ah zong hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah hih mun ah Zomite in ah ma i pankhop nadingin ah nakpi takin ah tha hong pia nuam ing. Lunghiang peuhmah kei un. Sum pen a sayin ah zong limtakin ah, sayin a munmun ah a gamgam a om makaite in sayin limtak a kem a, amau kep khit ciang, a phual ah zong sum kem le sayin len om a, tuate in zong limtak a sayin sia tawh pen na a kisem hi maw. In ah Zogam a lam nuam, Zogam Zomi a dingin ah a piakhia nuamte in ah ZPCC fundraising ah hong piakhia un. Tua hi leh i ma tampi tak zang tuam ding a, i nasepna kilawhcing baih ding hi cih zong tha hong pia nuam ing. In ah makai i sep le zong limtakin ah i tungsiahte mudahna hi zaw lo in ah, thudot bawl ahi zongin ah, zahtak bawl ahi zongin, tuate i thukhunte mahmah zong limtaka i neih ding. Mipite in zong kipawlna khat a om le a thukhun uh bang hiam, mate, tua i dot pah ding. Amah thukhun om lo a kipawlna om cih pen na sum uh zong a piakhiate zong a kisam, na sum uh koi tung ding kithei lo. Tua ahih manin ah hih kipawlna khat a phuan le amau bang hanga hih kipawlna phuan hiam, bang deihna phuan hiam, bang ngimna nei uh hiam, bang thukhun teng nei uh hiam? Tua pen i kan setset ding thupi e maw. Tua kan lo piak i mawk piakpiak le bel eimah a hai suak zaw ding hi a. Tua ahih manin ah na sum uh gimpi tawlpi mate a haksapi a sianggen mahmah leng Zomi a tamzaw pen mi khut nuai na kisem, mi khut nuai na sem i cih pen baih lo, kei zong na na sin mahmah. Tua ahih manin ah baih lo hi maw. Khuaulsa luangah i sepsa hi. Khitui luangah pawlkhat bang Malaysia khitui luang kawmkawmsa a sem zong tampi tak kiom hi maw. Tua ahih manin ah baih vet lo, tua na sumte uh pen a mawkna a suah loh nadingin ah na Zogam Zomi a ding na piakkhiat veve uh hih ZPCC ah hong piakhia un. A kizekna, a kizatna pen na deihna mun uh ah, na ngimna mah uh ah a kizangzang hi. Zogam Zomi a ding mah in ah a kizangzang hi ci-in ah hong gen nuam ing. Tua ciang pawlkhat in ah makai pawlkhatte in ah makaite pen nakpi takin ah langpatna zong nei in ah pawlkhat kipawlna pawlkhat pen communist mate mihingte pen i gen ciangah democracy, democracy liangko kikim ding cici pongmawk e. A liangko kikimna lah deih mahmah si. A hiangah kipawlna khat a makai hi khit ciang lah thu lah neih nuam zel. A kuama thu mang nuam nawn lo, ei thu bek hong kimang le cih hi zel. Ina tua zong mipite na hih teng pan i gen luat ding a kipawlnate i zong na hoih kei ina. A kuakua hi taleng, hih zong makaite lam pan, hih zong kipawlna lam pan, hih zong ina mailamah Zomite in theihhuai mahmah sa ing. Ina a kua, a kua kipawlna khat, pawlpi khat ahi zong, biakna pawlpi ahi zong ina, leitung lam kipawlnate, minam vai kipawlnate i lut ciang ina, makai lam pian bang, a president lam, a secretary lam bang i ngah pian cianga pen, ei pen, ei thu bek kimang le ut ina lawmte pawlkhat si hong in i zawh teng, tua i makaite na tung siate thu hong mang loh cianga pawl tawm sat lian hi mawk ai ve. A hianga i makaite za sem zo maw ci leng la sem zo tuan sam lo. Cih danin tua tawh kibuai ina mipite zong kibuai, ei mahmah zong kibuai ina tua ina zong i mipite tavaisak ina i ngim i tupna zong i deih bang ina na kisem theih lo ina kitung zo lo suak hi. Tua ahih manin ah Zomite in hih i kilem lohnate, a diak ina fund zong bang, phuai nih phuai thum pha hi mah bang ina ei personal makai deih lohna bek siksan den thapai loin ei thuneih nopna bek awltungsak den thapai lo ina minam a dinga na sem i hih nak leh hih i sum i ngah teng i piakkhiatna i deihna a kizek mah hiam? I ngim i tupna munah a kizang mah hiam, a kizek mah hiam? I ngim i tupna mun a tung mah hiam? Mate, a zang dingten a zang kha mah hiam? A ne dingten a ne kha mah hiam? A zek dingten a zek kha mah hiam? Ahih kei leh a kilei ding van a kilei mah hiam? Tua mun i tun ding thupi hi. Tua lo thuneihna cihte pen a taktak ina tu laitak bang pen thuneihna sangin sepna a kisam zaw hi hang. Veina tak tawh sepna a kisam zaw hi hang. Ei pen i thu hong kimang le ut ina na khat i sepna peuhpeuh, i panmun peuhpeuh ah i thu hong kimang kei leh nuak bawl ina, khawl ina, makaite khawng gensia in, kipawlna khawng a nungah gensia, mate nunglam Malaysia lama ZRA na gensiat phadeuhte bang i et ciang ina, ZRA a lut ngei vive na na hi maw? ZRA sung thu a na thei mahmah, ei sanga thei zawte khawng na na hi maw kina. I kankan cianga pen a tuate zong pen amau khoma, Malaysia ka sanggamte khat ina, o nang na nasepna na paizan mai lo ma ci le, ong cia bai site ci le, ka boss pan ka thu mang lo ai cianga cih dana, tu siaten thu mang lo cianga i pe a langpang sawng papa mawk e maw, langpang papa mawk ina. Zomite i tua cih le pen kikhangto het lo dinga, koimah zong kitung lo ding hi maw. Ina tua ahih maninah a kua a kua hi taleng, i panmunah limtaka pangcin tena nungzui hoih zong i suah nadingin a hanciam ina, tua tungtawn paninah makai hoih a suak thei pan ding hi hang. Ina, na makaite, i makaite thu mang ina zuizui peuh le hang, nidang takte ut in ut kei leng, ei tung mah hong kisuan ding hi. Ei tung mah hong tung ding hi. Tua ina ngaklah lo ina makaite nung i zuih siam ding. Makaite hoih lohna, kicinna, a hoih lohnate uh zong i selsak ding hi a, a kicin lohnate uh zong en i huh i panpih ding hi zaw hi. Tua ahih manin ah, en tua mun ah sem leng la sem thei tuan lo, ahi zong pum hawm thuan pum gensiat kei cih pen hong lem lo hi maw. Tua ahih manin ah i nasepna zong nawngkai ina, tua i nasepna nawngkai khawng zong thu khat ci ni ina, i minam a ding le i gam a ding a supna lianpi zong hi thei ahih manin ah, hihte pen Zomite na kuamah peuh theihsiam ni. In khat lam lel panin ah mipite na i lungkiat loh ding, tulaitak pen haksatna kituak mah, lungkham zong kilungkham ahi zongin ah, hihte pen na i sep takteh haksatna i tuah ding pen a ngeina hi. Phiuphiu Caw teng bangin bang ci geng hiam cih leh kin tham hi uh na khat ah, haksatna na tuah kei leh bangmah sem lo na hi ve. Nasem khat in pen haksatna a tuak pelmawh kul hi, ci mawk ahi ve maw. Lasa minthang Phiuphiu Caw teng. Tua hi na, na i sepna le haksatna pen a om ding mah hi maw. I sep loh nangawn ah zong khat veivei haksatna hong tung thei lai teh, leitung hi mawk ahi teh haksatna pen a om ding mah hi. Guallelhna cih khawng zong a om ding mah hi. Leitungah mi gualzo i cihte pen a na guallellelte hi. Maw, a na guallellelte hi. Ahi zong tua guallelhnate panin ah amau bangci dia, Kawlte pau le tenkhansa pilna na lala in ah, tua tungtawn panin ah gualzawhna a ngahte ahi uh hi. A diakin ah bang tua i phone tawite khawng, hih i meite mahmah en lehang, electric meite bang en lehang pen a bawlpa pen i theihsa hi. 5000 vei bang a bawlna ci mawk ahi ve maw. Amah in ah bangci hiam cih leh, 5000 vei a kingah lohna a theikhia hi, cih lamah la zaw bilbel e maw. Ina, a laksiam ina, tua bangmah a guallelhna tam veipi 4990 vei a guallelh khit cianga a ngim a tupna tung pan hi mawk ahi ve amah bang. Tua ahih manin ah tu laitakin ah pawlkhat in ah a guallelh hong sa ding hi. A guallelh kihi peuhmah lo maw. Mipite in ah lungkia lo ding, makaite in zong lungkia lo ding. I nasepna pen i kim i pam ah zong hong langpang tam mahmah. A hang pen lawhcing cihna hi. Lawhcing kei lehang, a lawhcing lo bangmah sem zo lote va en ve ua, kuamah nawngkai kaisak lo hi. Tua hi cianga i lawhcin cianga, i lawhcin pian cianga mate, hong nawngkaisak zong tam sese. A hiangin ah i ngim i tupna i gualzawh takte pen hong kilungdampih ding hi. Tua hong mudahten zong hong it ding. Mate, tua hong langpangpangten zong hong ngai ding, pawl dinga hong deih ding hi lel hi. Ina, Lai Siangtho sunga David bang a tapa Absalom lau a tai ina, a tai tak ciangin ah Simei a cih Saul, kumpi Saul i tanaute khat ci pak ni. Tua pa ina, nang mi gina lo pa ci-in ah na ko gawp in ah lamkal ah lei sai khawng na theh gawp in ah, na phuisam gawp hi. Ahi zongin ah gungal panin ah, gunkan in ah David kumpipa hong kiciahpih tak ciangin, gungal hong tung lian takteh tua amah leisai tawh a theh a, a phuisam gawp Simei a cih pa in ah, nek le dawn hon khat tawh va delh pah in ah, kumpipa ka mawhna hong maisak in, na nasempa, na silapa ka mawhna, ka paukhialhna, ka gamtat khialhna hong maisak in ci-in va thum pah ahih manin ah David, kumpi David in zong tua mun ah na na maisak pah hi maw. Tua in ah ka cihnopna, nidang tak ciang tua hong langpangte zong in hong ngai mahmah, hong belhbawm ding hi, i gualzawh ni takteh. Tua ahih manin ah, makaite lam pan zong lungkia lo in ah hanciam to in, mipi lam panin zong, ZPCC pen hih banga hong kido ahi, hong kido kei, bang hanga hong kido kei hiam cih i theih tel nadingin ah tuni-in ah hih mun panin ah hong gen ka hi hi. Hong kinakdo mahmah, hong kilangpang mahmah cih pen no zong a hang na na kankan le uh cin ko keima theih sang zong a thei zaw a tel zaw zong honkhat om nute maw. In ah tua ahih manin ah kei gen sang zong hong tel zaw le uh cin zong deih zaw ing, zong hong kan un ci zong hong gen nuam ing. Tua hi leh mailamah i nasepna khopnate zong lawhcing semsem ding a, i ngim i tupna minam le gam a dingin ah i ngim i tupnate tangtung zo ding hi hang cih tuni i kihanthawn theih. Tua ciang ci ni in ah mailamah banzom to ni, lungdam ei, chairman pa. Tuni-in ah chairman pa hunte ap kik ni, Zomi khempeuh Topa'n yamna kim a thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, lungdam ei, Sia Mungpi. To nang tungah tuni a zaknop mahmah Zomi sungah i buaina tuamtuam ahi phial zongin zaknop ding thu tampi zakha i hih manin a za a ngai mi khempeuh in zong tua i zakna tungtawnin ah bangci bang hiam mate i kan ding, i theih ding kisam mahmah hi cih tuni-in ah Sia Mung thugennate tha ngah mahmah ngei. In ah a za ngai mi khempeuh hi ta leh, live a en khempeuh hi ta leh lungdam ei. 1 million project zong tuni-in ah huhnate a pia zozo zong om, a pia lai dingte zong lungdam takin ah hong kimuak, tua ciangin ah lucky draw zong mun kim ah hong tung ahih manin hong zuaksakte hi ta leh, a leite hi ta leh, Topa'n a zah tampi in hong thuhsak ta hen. Share hi ta leh, comment hi ta leh, Zomi movement, Zomi state i phuh nadinga i hanciamna, i lampi pen tuni-in ah kitawntawna, tua lakah haksatna a tuamtuam, thu gina lo, la gina lo tam mah ta se leh tuni-in i nasepna pen lawhcing toto hi cih tuni-in ah a thakin ah kihanthawn nuam ing. Tua ciangin ah ZNV khop zong na omna ciat panin ah hong lut un la, i vekpi in ah lut ciat ni, tua sungah i vekpi in ah i Zogam, i Zolei zun in ah, a zu a va in zun lo ding ahih manin tuni-in a zun ding, a puah ding, i makaite, i galkapte, i partyte tuni-in ah a domsang ding, a tawisang dingin ah tuni-in ah leitung bup ah om Zomi khempeuh hih lai mun panin ah, ZPCC fundraising panin ah i neihsate tawh piakkhiatna hi zong, i lungsimte tawh hi zong, i theihnate tawh mapang ni cih hong zawn ung cih tuni-in ah hizah hong gen hi nung ei. Lungdam ei, tuni-a hong en khempeuh, nisuahna lam hi ta leh Topa'n ah nipi ni hun nuam hun pha hong zangsak hen la, nitumna lam pawl ahih leh tuni-in ah nitak hi-in ah zingsang mah, thawhkik ni nuamte a zang thei dingin ah Zomi khempeuh i omna ciat ah Topa'n hong kem hen la, daihna hong ngiat ta hen. Topa'n hong pia hen. Khempeuh a manlam hi ni-in ah tuni hun tawpna hong neihsak dingin ah, tuni a thu hong gen ahi i Sia Mung mah mate, gim ta leh tawl ta leh amah mah in ah hun khakna hong neihsak hen la, tua khit ciangin ah, hun a khak hi ni-in ah Zomi khempeuh mate i omna ciat ah mitsi ni ei le. Kai le, lungdam kohna nei ni le maw. Itna, hehpihna tawh kim a vanglian kong biak uh Topa Pasian. Lungdam ung Topa, tuni tak Zogam, Zomi phuh nading, kepcing nading ahi zongin ah, hih bangin ah ka gam le ka minam uh a ding sum zongin ah Topa ka tangkonate uh nangmah nitak 104 ciang bang ompih hong kithuahpih bek hi loin tuni tak hunte zong nuamtakin ah a panna lai tawpna dong nuamtakin nangmah in ah nong kalsuanpih a, nong kithuahpih a, nong gualzawhpih manin lungdam in na min siangtho kong phat masa hi. Tuni in ka kigen uh kammalten Topa, nangmah in ah a thakin ah thupha hong piaksak inla, minam itna lungsim ka neih semsem nading uh leh Topa, nangmah in ah minam khat a nong bawl ahih mah bangin ah minam it a, vei a, minam a dingah na ka sep uh ciangin limtakin ah Topa nangma deihna bang le Topa Pasian leitung thukhun tawh kizui in le Topa minamte a dingin ah Topa nasepnate phattuamna le Topa Pasian kilamna ka neih theih nading uh Topa nangman thupha nong piak ding uh tun Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa Pasian, hih Topa ka thungetna uh hangin ka minam sung uah kipumkhatna om semsem in ah Topa, thahat semsemna omin ka ngim ka tupna uh mailamah Topa Pasian ka tunzawhna uh kah lei kalte hong suaksak ngiat in cin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa, tuni a hih live hong en mimal kim khat ciat tungah zong a thakin ah Topa, nangmah in a thupha hong piaksakin minam itna, minam veina le Topa Pasian, minam ading nasep zawhna thuphate zong hong piaksak ta in. Topa Pasian, Zomite ka om omna mun uhah lungsim kha pumpi cidamna thupha hong pia in. Ka om omna munah nangmah a nungta Pasian, minam hong bawlpa na hihna kong phawk, kong telsiam nadingun zong Topa thupha nong piak ding uh in Jesu min tawh thu kong ngen hi. Amen. Minam khat a nong bawl ahih mah bangin mailamah Topa, ka tenna ka pu ka pa uh, khang tampi a ka tenna sa uh gam le lei ah Topa, ko le ko ki-ukin Topa, ko le ko kimakaih in ah Topa, mite nuaisiahnate tawh kipelin ah ka om zawh nading uh, gam khat a ka lam zawh nading uh Topa, nangman thupha hong pia, nangmah hong bia, nangmah hong pahtawi minamte ka hihna tawh mite tungah Topa, khuavak ahi thei dingin ah Topa, nangman thupha nong pia ding uh in zong Jesu min tawh thu kong ngen hi. Tuni tak nuamtakin ah ka hunte uh nong gualzawhpih mah bangin ah Topa, mailamah zong Topa, hih bangin ah tangkonate ah Topa, nangman nong ompih nong kithuahpih a, nong gualzawhpih to zel ding uh in, nong ompih nong kithuahpihna, nong gualzawhpih sakna sate hangin ah lungdam ko kawmin, ka neih lai hun ka nuntakna khempeuh uh le Topa, mailam kalsuanna ding khempeuh le hih thu khempeuh na khut kuak muan hoi sa Kumpa Nazareth khuami Jesu khat bek min suah apin lungdam ko in thu kong ngen hi, nungta kong biak ka Pasian. Amen. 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 Lungdam ei le, mimal kim Topan thakin thupha hong pia ta hen. Takkhe Zomi, Maikang, ni li ni, ni nga ni, Sani cidam in ah kimu kik ni ei. Sun pha, zing pha, nitak pha, zan pha, Zomi khempeuh i omna Topan thupha hong pia hen. Mangpha, bye bye. Pupa patsa Zogam leitang, nang le kei khutsung om hi. Koi bangin mapang ding i hiam, i gam khanto theih nangin. Nang le ken zun kei leng, kua in zun ding hiam, limtak ngaihsun ni lia le ta. Zogam in nang hong sam hi. Zomi nang kisam den hi. Bangtan vei khut zepin maw gom lai ding i hiam? Siatmang hong piak Zogam zun ni. I thahat lai-in sem ciat ni, Zolei gam khanto nangin. I minam a ding sem ve ni, pilna siamna si lo hi. Nang le ken zun kei leng, kua in zun ding hiam, limtak ngaihsun ni lia le ta. Zogam in nang hong sam hi. Zomi nang kisam den hi. Bangtan vei khut zepin maw gom lai ding i hiam? Siatmang hong piak Zogam